sont prises par la raison, les grandes décisions sont prises par le cœur. À l'instar du slow food, devenons les ambassadeurs du slow trade, prenons le temps de découvrir qui sont les acteurs à la base des produits que nous consommons. Apprenons à les connaître et à les respecter. Construisons des ponts durables entre eux et nous. Les petits producteurs, ne l'oublions pas, sont le lien direct à la terre, donc à la vie. Nous nous devons de respecter leur dignité humaine et leur environnement. Et ceci ne se fera qu'en prenant le temps de savoir qui ils sont exactement. Hat d'Éier an och de Pleséier d'Buch ze schreiwen Kaffeefahrt, die abenteuerliche Reise des Cafés von Peru nach Luxemburg. Kaffeefahrt ass natierlech e bësse provokativ, well dat alles aneschters ass wéi eng gemittlech Kaffeefahrt, wou een Heizflecken ze kafe kritt an och soss geheegt a gefleegt gëtt. Mee d'Rees vun de Kaffisbounen aus den héije Plantagen vun de peruaneschen Anden bis hei an eis Tasen ass eng relativ ustrengend. Net nëmme fir deen, dee se wëll begleeden, mee virun allem fir déi, déi se produzéieren, déi Bounen. Ech wollt awer net heihinner kommen op eng Gebuertsdagsparty ouni Kaddo. An ech hunn e lo net bei mer, de Kaddo, mee ech verzichten op mäin Honorar fir d'Buch am Sënn fir de fairen Handel. Merci. Jiddweree kann op seng Manéier zum fairen Handel bäidroen. Dat ass eist Leitmotiv fir eisen zwanzegste Gebuertsdag. Dir all huet et gewisen mat Ärem Engagement, soss wiert Dir jo haut den Owend net hei bei eis. Heiansdo wann ech d'Konditioune kucke vun deem Produkt wat mer elo geschwë lancéieren, da mengen ech mir géifen och an eng aner Zäit eragoen. A wann d'Gold méi wäertvoll gëtt, da spieren si et an de Minnen an an de Grouwen. Da kommen der ëmmer méi vun hinne fir no deem wäertvolle Gold ze gruewen. Da bleift keng Zäit méi fir Helmer, keng Zäit méi fir Stiwwelen a fir Gesetzer scho guer net. Da mussen och Kanner gruewen. Da gëtt d'Äerd mat Baggere vun der Groussindustrie opgerappt a mat gëftege Chemikalie gëtt hantéiert. Goldrausch eben. Héich Zäit fir een aneren Handel. Net mat der Groussindustrie, mee mat de Kleinschöpfer, déi sech a Kooperativen organiséiert hunn. Mee virun allem ass et wichtig, datt jiddwereen, an dat ass dat, wat och elo de President gesot hat, datt jiddwereen net nëmmen op senger Platz, mee och mat jiddwerengem, wou e schwätzt, mat jiddwerengem, deen e begéint a wou en eppes ze dun hat, ëmmer erëm d'Lekt dran erënnert, Du kress och Produkten, déi kommen aus dem fairen Handel, du kanns déi grad esou gutt kofen, wéi dass de anerer keefs. A wann elo all déi, déi den Owend hei op om Gebuertsdag sënn, dat muer erëm zweemol man, dann gesi mer, wat fir eng grouss Resonanz datt dat duerno hat. Mee ech denken ëmmer, datt, wéi zu Lëtzebuerg Usus ass, et wichteg ass, datt ëmmer nach déi Mond-zu-Mond-Propaganda an d'Lekt, déi da fannen, Ah, wann s du faire Kaffi keefs, da kann ech et eigentlech och kofen. Dat si jo nach ëmmer esou e bësselchen déi Saachen, déi awer bei äis gutt funktionéieren. Dat solle mer äis och bäibehalen. De Bob pléckt se, d'Marie-Josée verdeelt se, de Georges dréit se. D'Léa verschafft se. De Jean test se. An d'Monica verschenkt se. A wat maacht Dir mat de Fairtrade-Produiten? Mat engem Choix vun 800 Produiten ka jiddereen op seng Manéier zum fairen Handel bäidroen. The chocolate song. All right, ladies and gentlemen, boys and girls, stop what you're doing, sit back and relax, and listen to the story of Max. So, dann lade ich Sie jetzt alle herzlich ein, mitzusingen und dann starten wir jetzt. Viel Spaß! Chocolat! Oui, oui, mes amis. There's a message here for you and me.